Ubisoft po premierze Far Cry 5 nie porzucił swojego dzieła. Dał fajne narzędzia do produkcji własnych poziomów, ale i zapowiedział 3 niezależne od siebie dodatki. Tym razem jednak każdy z nich jest diametralnie różny, przez co dostajemy całkiem niezły pakiet dodatkowej zabawy w zupełnie nowych miejscówkach z całkowicie nowymi zadaniami. Pierwszy z nich, Hours of Darkness, tytułem nawiązuje do jądra ciemności, na którym powstał świetny czas apokalipsy. Nie bez powodu. Gra przenosi nas do wojny wietnamskiej. Wcielamy się w Wendella, tego, który w podstawce prosił nas o zebranie zapalniczek, co tutaj także będziemy czynić. Helikopter Wendella zostaje zestrzelony poza liniami wroga i od teraz będziemy musieli przedzierać się przez dżunglę, walczyć z Wietkongiem, aby dotrzeć do miejsca ewakuacji. Wbrew pozorom, Wietnam świetnie się sprawdza w formule Far Cry 5 i w przypadku pełnej gry w takich klimatach grałbym jak zły. Jednakże autorzy wprowadzili kilka ciekawych zmian. Gra mocniej niż podstawka kładzie nacisk na działanie po cichu. No oczywiście można walczyć twarzą w twarz, jednak bohater jest ewidentnie słabszy niż w podstawce i ginie dość szybko. Działanie po cichu jest tutaj priorytetem. Autorzy dali nam znajomy zestaw broni. Obok karabinów, snajperek mamy oczywiście łuk, który idealnie nadaje się do zdejmowania celów po cichu i oczywiście miotacz ognia. Fajnym pomysłem są naloty bombowe na określone cele. Nalotów mamy jedynie 5, ale po wykonaniu jakiegoś zadania pobocznego ta liczba się zwiększa, a zrzucenie bomb na bazę Wietnamczyków daje niezwykłą satysfakcję. W Hours of Darkness przede wszystkim mamy jasno określony cel: dotrzeć do miejsca ewakuacji. Można nie robić zadań pobocznych, tylko od razu lecieć do końca misji. Jednakże dla tych, co lubią jednak powęszyć, autorzy przygotowali fajne misje poboczne, choć większość z nich nie jest fabularna. A więc możemy uratować ludzi z naszego oddziału. Pod koniec gry, jeśli się uda, 4-osobowy oddział robi niezły bajzel podczas ataku na bazy Wietkongu. Ciekawostką jest to, że jeśli któryś z nich zginie, nigdy nie powróci. Wymaga to dodatkowego i uważnego dbania o naszych ludzi. Dalej są zabójstwa wysoko postawionych generałów, którzy są całkiem nieźle chronieni. Niestety w tych delikatnych misjach nasi ludzie bardziej przeszkadzają niż pomagają, włażąc radośnie na linię strzału w momencie, kiedy celujesz ze snajperki. Niestety w tych sytuacjach zostawiałem ich w jakichś krzakach i sam ruszałem na łowy. Są wspomniane zapalniczki, które szukamy przy zestrzelonych pilotach. Jest niszczenie megafonów z propagandą, czy niszczenie dział przeciwlotniczych, które blokują wykorzystanie nalotów bombowych. Fajnie zostało to wszystko podpięte pod teren działań i temat dodatków. Od czasu Black Ops nie grałem w nic tak dobrego o Wietnamie. Teren jest dość spory, pełen baz Wietkongów, miejscówek spalonych napalmem czy starych ruin. Pomimo wrażenia całkowitej wolności, mapka jest tak skonstruowana, że w zasadzie jest liniowa. Oczywiście nazwanie jej liniową jest sporym nadużyciem, bo teren jest dość spory, ale jasno pcha nas do celu misji. Podczas przemierzania terenów nie zabraknie żołnierzy Wietkongów torturujących Amerykanów, helikopterów patrolujących okolice czy ostrzału z moździerzy. Hour of Darkness sprawił mi masę radości, choć ukończenie całego dodatku ze wszystkimi opcjonalnymi zadaniami zajęło mi jedynie 4 godziny. Jest to dość mało, jednak nie pozostawia uczucia przesytu powtarzalnymi misjami. Jasne, dodatek jest pełen klisz z kultowych filmów, jednak gdy ukryty w porannej, dusznej dżungli eliminowałem nic nie spodziewających się żołnierzy Wietkongów z łuku, czułem się jak bohater jednego z tych obrazów. Dla mnie jedna z najlepszych gier o Wietnamie, choć z drugiej strony w zasadzie brak jej konkurencji. Drugim z wydanych dodatków jest Lost on Mars i jak sama nazwa wskazuje, akcja przenosi nas na Marsa za sprawą charyzmatycznego, choć trochę fajtłapowatego Harka, który daje nam misję uratowania Ziemi przed inwazją robali przypominających te żołnierzy z kosmosu. Aby tego dokonać, na czerwonej planecie musimy uruchomić sztuczną inteligencję, która pomoże nam w walce z nadchodzącą inwazją. Pierwsze co rzuca się w oczy to kontrast do pierwszego DLC pod kątem klimatu. Lost on Mars ocieka humorem i nie raz i nie 2 uśmiechniecie się pod wąsem, wsłuchując się w ciekawie poprowadzone dialogi czy słuchając wrzutów Harka. Na samym początku nasz towarzysz jest jedynie głową. Podczas gry możemy pozbierać fragmenty jego ciała i jest to jedno z opcjonalnych zadań. Główny bohater to też typowy redneck z prowincji. Postacie przypominają typków z Redneck Rampage, jeśli ktoś jeszcze to pamięta. Mapa, którą dostajemy, nie jest duża i samo przejście wszystkiego na 100% nie zajmie aż tak dużo czasu. Głównym zadaniem jest uruchomienie wszystkich anten na powierzchni Marsa. Każde z nich ma ukryte jakieś zadanie. Czasem będzie to pokonanie królowej, czasami akcja przeniesie nas na chwilę na wirtualną Ziemię,
a czasami będziemy bronić robota, który naprawia systemy odpowiedzialne za działanie anteny. Cieszy zróżnicowanie, a niewielka mapa powoduje, że cały czas mamy coś do roboty. Naprzeciw nam stają robale. Jest ich kilka rodzajów, jednak pomiędzy nimi różnice są dość nikłe. Same żyją pod ziemią i atakują zazwyczaj jak poruszamy się po miękkiej powierzchni. Aby tego uniknąć, autorzy dali nam do dyspozycji odrzutowy plecak, którym możemy podlecieć na dość znaczną wysokość lub przelecieć jakiś kawałek poziomo. Zmieniła się też oczywiście broń, choć jej zmiana to głównie design. Nadal mamy karabin maszynowy, pistolet i strzelbę, choć bardziej w nowoczesnym, takim mass-efektowym wyglądzie. Broń natomiast możemy sobie wydrukować na specjalnych drukarkach 3D, wykorzystując pozostałości po robalach, które pełnią tutaj rolę waluty. Niektóre z pistoletów są całkiem pomysłowe i bardziej podchodzą pod oręż z Ratcheta i Clanka niż Far Cry. Zdarzy nam się oczywiście zaczepić w kilku misjach pobocznych. Powróciły kaskaderskie wyczyny Clutcha Nixona, choć wszystkie dotyczą lotów w skafandrze i przy okazji są trudniejsze niż w podstawce. Jest walka z królowymi roju, czyli bardziej odpornymi wersjami robali, oraz specjalne wyrwy, gdzie wrócimy do znanych dobrze miejscówek i bohaterów. Te niestety nie oszałamiają, mam wrażenie, że były sklecone w edytorze dodawanym do gry. Trochę szkoda, że od samego początku wiemy, do jakiego finału Lost on Mars zmierza. Dobrze, że broni się humorem i nie jest tak nadęta jak podstawka. Teren jest fajnie skonstruowany, wymusza używanie jetpacka, aby dostać się na wyżej położone skały lub po to, aby uniknąć czyhających pod piaskiem robali. Niestety jest też to teren dość nudny. Powierzchnia Marsa i czerwony piach zaczynają dość szybko męczyć. Niby są wnętrza baz, ale to zdecydowanie za mało. Również walka z powtarzającymi się owadopodobnymi stworami po jakimś czasie okrutnie nuży. Widać, że grze brakuje przede wszystkim ludzkich przeciwników. Lost on Mars jest średnim dodatkiem. Zdecydowanie bardziej polecam Hours of Darkness. Owszem, jest całkowicie zmieniona miejscówka i wrogowie, jednak robale są zupełnie nijakie. Teren szybko się nudzi, a zadania poboczne są bez polotu. Fajnie, że próbowano czegoś innego, ale w pojedynku z Wietnamem Lost on Mars nawet nie wystartowało z bloków. Dobrze, że jest całkiem niezły humor i ogólne potraktowanie gry na luzie. Niby los świata leży w naszych rękach, a suchary lecą jak z rękawa raz za razem. Lost on Mars było ciekawą próbą, jednak wyszło tak sobie. Jeśli jesteś fanem Far Cry 5 albo robali, warto sprawdzić. W przeciwnym razie lepiej zainteresuj się Hours of Darkness. Here's a good idea.